cantik. Syahrini, ro. Maju mundur cantik. Ro kan Syahrini, ro. Jambul Khatulistiwa, ro. Ta' tao jhâ' ko' nyongok. Ghulâ nè penceramah ngodâ, dhâddhi la tao bhâi. Makè sinetron nyongok. Cinta Suci, kan, yang lobâr lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Zaini Dahlan, ajunan sè molja Kiai Haji Badwi Muslim, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Mughni Sam'an, sadhâjâ pengurus takmir Masjid Nurul Huda, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, Bapak Kepala Desa Bujur Tèmor, èngghi. Tor jhughân hadir Bapak Kepala Desa Bendungan, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Nyo'ona tisu, tisu. Ècarèta'aghi sareng ulama asmana Abul Lais As-Samarqandi. Dhimèn Nabi Adam alaihi shalatu wassalam ka'dinto pernah mator dâ' ka ajunanèpon Allah tentang masalah rajâna cobâ sè ècobâ kalabân Iblis. Beliau mator, "Ya Rabb, innaka sallatta alayya Iblis, la amtani'u minhu illa bik." Ya Allah, ajunan ampon nakdirraghin abdhina kala ka Iblis. La amtani'u minhu illa bik. Abdhina ta' bisa nolak ghudhâ'na Iblis illa bik, kecuali kèng karna partolonganna ajunan. Pas kadhi ponapa, ya Allah, to-poto abdhina? Jhâ' abdhina salaku bângaseppona la kala ka Iblis, pas bârâmma ghu'-lagghu' to-poto abdhina? Dhâddhi sè èpèkkèr kènto to-potona, termasuk orèng Bujur Tèmor. Èjâwâb sareng Allah, qal, "La yuladu laka waladun illa wakkaltu alaihi man yahfazuhu min Iblis alaihi la'nah wa min qurana'is su." Jhâ' kobâtèr, Adam. Bâ'ân jârèya dâ' budi potona lahèr, potona lahèr, potona lahèr, potona lahèr, potona lahèr, illa wakkaltu alaihi man yahfazuhu. Engko' pastè aberri' sèttong sè bisa ajâgâ potona bâ'ân jârèya. Dâri apa? Min Iblis alaihi la'nah wa min qurana'is su. Dâri Iblis bân dâri teman-teman yang tidak baik. Aponapa dân kaulâ ma' ngawali pamator kadhi ka'dinto, para bapa', para ibu? Nabi Adam ka'dinto manossa molja. Nabi Adam ka'dinto aba kaulâ ajunan. Abul Basyar, wal awwal bapa', wal awwal manossa. Berarti Nabi Muhammad kan dâri Nabi Adam. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Ka'dinto ghi' kala ka Iblis. Apa polè to-potona? Dhinèng Nabbhi Muhammad dhibi' pernah neggessaghi neng sèttong hadis, "Ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarinuhu minal jinni wa qarinuhu minal malaikah." È antarana bâ'na jârèya ghân lahèr, bâ'na jârèya èberri' duwâ' kanca bân Allah. Sèttong kanca dhâri jin, duwâ' kanca dhâri malaèkat. Pas bâdâ orèng mator, "Makè ajunan dâ' remma Kanjeng Nabbhi?" "Iyâ, makè engko'. Engko' lahèr langsung èberri' kanca jin, èberri' kanca malaèkat, kèng alhamdulillah, Allah nolongè engko' dhâri ghudhâ'na jin." Èngghi mon Nabbhi Muhammad, mon kaulâ bân ajunan bârâmma? Mangkana mangkèn nèka mon bâdâ istilah berrit, ta' patè bâdâ berrit karna orèng lebâk berrit. Bhender mangkèn. Dhâddhi mangkèn nèka berrit ta' patè kalowar, berrit la ta' patè bâdâ, karna orèngnga ampon berriddhân bân berrit. Bâdâ orèng lakè' binè' apacaran, pas toju' è attas kobhurân. Ghâruwa din-dâdin sè bâdâ è bâbâ tako' ka attas. Karna bâdâ è attas ka'dinto bâdâ din-dâdin sè sara'an polè. Sampèyan, Pak, ngoca' jhâ' sara-sara, Kè Musleh, kok. Ghâlânon, Pak, ghâlânon. Manossa nèka mon kadhung tapalang, èngghi, mon kadhung tapalang. Manossa nèka mon kadhung tapalang dhâddhi sètan. Karna sètan ka'dinto para rabu, dhâbuna Allah, sè malolo èmaos bân sampèyan mon atahlil, sètan nèka èkaghâbây dhâri duwâ', minal jinnati wan nas, dhâri jin bân dhâri manossa. Lah, dhâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan mon terro salameddhâ dhâri iblis, nèka bâdâ tello' konsep, sesuai bân pembangunan masjid. Bâdâ dhâbu, "Al-husunu lil mu'minina minasy syaitani salasa." Benteng èkaandi' orèng sè andi' iman, arèya èberri' paghâr bân Allah malè salamet dhâri sètan, arèya bâdâ tello'. Sèttong, al-masjidu hisnun, masjid nèka benteng, paghâr. Sampèyan mon terro salamet, essè'è masjid nèka. La salamet dhâri iblis. Dua, wa dzikrullahi ta'ala hisnun, adzikir ka Allah panèka benteng. Tello', wa qiraatul Qur'ani hisnun, maca Qur'an ka'dinto jhughân benteng. Yuk, kita bahas masjid. Ghi' bhuru lastarè madhâbu, Kiyaè selaku promotor sih, angghep promotor. Kiai Ahmad Zaini Dahlan ini kan promotor. Dhâbuna dhibi' ghi' bhuru pemborong iku. Oh, coba ghâllu mon pemborong. Jhâ' kiyaè mah, apa bâdâ kiyaè dhâddhi pemborong. Ampon. Promotor. Mon tadâ' promotor ta' jâgâ. Lagi. Mon tadâ' tokang ghudhek ta' jâgâ, para rabu. Ya, beliau panèka segghut bangun masjid. Nèka ya amalla bânnya' nèka, pon. Siap makè lagu bârâ' ka akhèrat. Kèng dhâr lanjhâng omor beliau. Sè rowet nèka adâ' bâ'-abâ'ân rè. Sè sango ta' patè bânnya' panèka. Nah, samangkèn dhâbuna Ki Ahmad Zaini Dahlan, "Ghulâ la marè tugas, bi' ghulâ la èpassra'aghin, sè nangghâ Isra Mi'raj, bâgi ghânèka, sè bâgiyân jamaah, bâgi panèka." Nèka hebat. Anapa para rabu? Pembangunan masjid sè ghântheng nga' nèka parlo sokkorèn, kèng parlo kasossa. Wuh, ma' bisa kasossa, jhâ' rèng masjidda ghântheng. Bah, makè ghântheng para rabu sè madâtengngaghi kiamat è masjid, tè. Ma' bisa. "La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid." Ta' kèra dâteng sè anyama kiamat sampè' orèng nèka bangga ka bângonna masjid, kèng solat jama'ana tadâ'. Pagghun ngoca', "2 miliar, rè." Ma' nèng 2 miliar, ta'? 3 miliar, rè. Wah, otabâ enga' nèng Jawa Barat, kubah emas, rè. Otabâ enga' è Malang, 1000 pintu, rè. Bâ' ongghuwânna labâng 3.000. Ghulâ ma' ta' yakin sakalè. Orèng bânnya' rèng entar 1000 pintu. Ghulâ ta' yakin sakalè, ma' labâng 3.000. Dhu ma' kellar sè abângon. Ma' nyarè lako. 1000 pintu. Ghulâ mèkkèr tang ghulâ, masa' orèng sè entar dâ' sè pas kajâpo' sè mètong dâlâ sèbu. Enjâ' bâreng entar ka Wali Songo, dhâ-kondhâ ka Sunan Giri tadâ' sè mètong. Na' dâlâ mètong, dâlâ mètonga labâng dâlâ sèbu. 1000 pintu, rè. Iyâ. Tapè solat berjamaahna tadâ'. Bâdâ orèng ngoca', "Anapa, Kè Musleh? Orèng asolat berjamaah nèka ma' berrâ'?" Ghâmpang jâwâbbhâ. Anapa? Polana bâlessâna sowarghâ bânnè kipas angin. Jhâ' sakèngnga kipas angin bâlessâna otabâ sepeda motor, ghâruwa ta' patè berrâ', jhâ' rèng bâlessâna sowarghâ. Iyâ berrâ' para rabu. Pakè bhâjâng nèng sakejjhâ', ghi' buru bâdâ sè ajamaah, ghi' buru. Ghânjhârânna 27. Kèng makè nèng abhâjâng panèka nèng sakejjhâ'. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè orèng Bujur Tèmor pas abhâjâng dhuhur 20 mennit. Mon bâdâ sè abhâjâng rèng Bujur Tèmor 20 mennit, ghuru campor ngèddhâ, kè. Bârâmpa? Iyâ, 10 mennit, jârèya la mon dâpa'. 5 mennit rangkos bân rit-wiridna. Dhu jhâ' rèng tarawiyan 7 mennit bâdâ sè marè. Ta' èngghi. Enga' nèng è Blitar, ghuru. Jhâ' rèng pas ta' cekka' sakalè, to. Allahu Akbar, Allahu, santa' para rabu. Ghulâ mèkkèr, arè sè cocok bânnè ghuy songko', ghuy helm, can ghulâ. Allah, para rabu. 10 mennit otabâ 5 mennit, arapa ma' abit? Sampè' tegghes è dâlem Al-Qur'an, "Wa innaha lakabiratun." Bhâjâng jârèya berrâ', iyâ ghânjhârânna sowarghâ, nè. Ghu'-lagghu' sè bhâkal ollèya nè'mat ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Bhâkal ollèya nè'mat yang tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, tidak pernah terlintas dalam hati. Jhâ' ghân torè bi' ghulâ sampèyan malè onèng, ghân bidadari. Rèng Bujur Bârâ' otabâ Bujur Tèmor, Bujur Tengnga nyarè rèng raddhin la paraddhinè. Bidadari nèka sadhiri sakèng raddhinna, "Walau tafalat fil bahri wal bahru malihun, la asbaha ma'ul bahri ghadaqa." Jhâ' sakèngnga acopa ka aèng tasè', aèng tasè' nèka accèn, ècopaè bidadari tabâr. Dhâri raddhinna. Paraddhinè mon rèng Mekkasân, copana ta' kèra matabâr aèng tasè'. Palèng kennèng ghâbây tambhâna râ-bârâ. Sakè' budun ompama, kan pas ngoca', "Tambâi copa bâceng." Aè berri' copa jâgâ tèdung, sabâ', iyâ pas leddhu' jârèya. Arapa ma' lekka' leddhu'? Iyâ jhâ' rèng makè buduna sengkes gini akibat. Èngghi napa bhunten? Ayo, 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 salat berjamaah. Berrâ', ghi. Nèka, èdhipèrengngaghin. Ghulâ andi' dalil, empèyan mon terro ta' berrâ'â. Ghâmpang. Mon neggu' dalilla ghulâ. Apalagi marèn, ghi. Torè. Nèka dalilla ghulâ, ma'. Alako kabhâghusân mon berrâ' nèka dalilla ghulâ. "Man kana awwaluhu maksah, fakana akhiruhu bisah." Apalagi, rè? "Man kana awwaluhu maksah, fakana akhiruhu bisah." Sapa-sapa orèng sè wal-awwalla ollèna maksah, maka dhi-budhina bhâkal bisah. Coba paksa, jâ-kajâ. Dhâddhi, ompama bâdâ rèng adzan, napa jâ-kajâ? Mayu, noro' ka sokona. Mayu, mangkat, mangkat. Mayu, mangkat, mangkat. Dhi-budhina, la ro'-noro' ghâllu. Dâpa' ka masjid abhâjâng, noro' berjamaah. Jhâ' awirid. La, jhâ' awirid. Molè, Pa'. Anapa? Ènrèyèn ghi' tè. Sepeda motor mon ènrèyèn jhâ' kentengèn, jhâ' ra'-berra' lekkas rosak. Molè, molè ghâllu, molè. Sè pentèng di-odiyaghi ghâllu. Wah, dhâggi' wah ngoca', "Ah, ma' nyaman jamaah." Mangkat polè, mangkat polè. "Man kana awwaluhu maksah, fakana akhiruhu bisah." Dhi-budhina jân abit, jân abit, jân nyaman, jân nyaman. Awirid, Pa'. San awirid, Pa' solat sunnat ba'diyah. San marè solat sunnat ba'diyah, Pa' ngajhi Qur'an. Terro, Pa'. Lebur, Pa'. Allah, pas dhi-budhina tombu, "Wantidharus shalah ba'da shalah." Adhânte' bhâjâng marèn bhâjâng. Kèng sè mampu dâri maghrib ka isya, mon dâri isya ka sobbhu, ella kè, molè. Èkobiri bân binèna sampèyan. Arè bâdâ kanto paghi' adhânte' sobbhu. Kecuali kèng jamaah tablig khuruj laèn, ro, kè. Sataon sakalèyan, ya, torèn. Kèng mon pabân malem. Èkobhiri, ya. Dhâggi' pas awirid malolo, sampèyan la ta' alako, awirid. Awirid. Pas binè' sambi soblukna. Pangoca' ka sè lakè', "Kakan tasbih jârèya." Ta' mon rèng binè' lambâ' bhâr-sabbhâr, rajina Kanjeng Nabi, bâdâ lè' bâlânjhâna. Sobung, ya. Torè lè' sè apasa'an, ngèrèng. Si. Coba satèya. Bâdâ lè' bâlânjhâna. Sobung. Torè sè apasa'an, ko-lakona. Wan. Intidharus shalah ba'da shalah. Mala samangkèn ka'dinto, Pak. Mon dhaèra bâk ngalawo', aonèng kanto, pon. Mon dhaèra bâk ngalawo' mangkèn, masjid nèka sè terro bâdâ orèng mangkèn nèka usaha nyarè'aghi cara. Bâdâ sè ampon bâdâ kulkassa minuman gratis. Bâdâ, pon. Bâdâ, bâdâ la. Bânnya' jema'ana, Pak. Jhâ' ngènoma polè, Pak. Bukan ta' ikhlas, dhu, ma' caca ikhlas, sè penting bâdâ jema'ana. Taghi. Enga' mangkèn nèka bâdâ rèng asadhâka adâ' ta' ikhlas. Ta' kèra nyombhâng, jâ. Ghulâ è compo' sholat berjamaah sobbhu èghâbâyyâghi mangkèn. Dâri ma? Pangajiân Bughyatul Mustarsyidin. Pesertana èmellèyaghi kètab bi' ghulâ. Dhâddhi sè ngajhiyâ èmellèyaghi kètab bi' ghulâ. Pas ghulâ ngoca', "Empèyan mon ngonjhâng ghulâ larang. Mon pas ghulâ morok bân arè sala gratis," ko' bi' ghulâ. Kèng marè ngajhi, kèra-kèra pokol 5.30 WIB, pas sholat isyraq bersama-sama, kèng bânnèya makmum, sholat isyraq bersama-sama, pas duha, san la kalowar, bi' ghulâ soro sadhiyâ'aghin kopi satermos, ètè satermos, ring-ghuring. Bânnya' sè makmum. Mangkèn ampon compo' nèka sobbhuna sè makmum korang langkong 100. 100. Èngghi. Dhâddhi ghulâ pangajiân. Sè ngimamin bi' ghulâ èngonjhângaghi dhâri Al-Amin, ana' ghulâ kasorang ngatammaghi. Ngimamin, ngala' sakaca. Bân raka'at sakaca, saraka'at sakaca. Ngonjhângaghi bi' ghulâ dhâri Al-Amin, ana' ghulâ sè partama ngimami jhughân. Dhâddhi, san hatam bi' ghulâ, ènyambelliyaghi embi', pas tasakkuran. Ghulâ sè mellèya. Ya, kèyaè rè usaha la ngadâi, Pak. Narèma jhâ' bisa malolo. Dhâddhi usaha sanèka masjid nèka, pon. Abâjâ rèng bâ' ghun èberri' ghânjhârân, adâ' sè mangkat. Muslimin, muslimat, sadhâjâ. Dâlâ ngalèlè dâ' rèng jemaah. Ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Can orèng, "Huh, bherrâs longghâ ghi' pagghun 27 dârâjhât." Mangkat ta' mangkat? Nèka nè. Nah. È Peltong, onèng Peltong sampèyan, dhâri Blumbungan ka tèmor, nèka. Bâdâ masjid dâjâ jhâlân. Ghâruwa bâdâ undian umroh sabbhân taon katello èpamangkat, sè sholat berjamaah. Oh, bânnya' sè sholat nè. Ya, mara mon bângal dinna' ngodiyaghi. Iyâ, mon bângal. Ya, dâ' remma dâ' nyarèyaghi cara rowa. È kanto jhâ' sèra ustad nyarèyaghi cara jhâ' bâdâ pangajiân jhâ' nèko lagghu. Bânnya', dâ' pas berri' ring-ghuring. Tèmbhâng entar ka bârung majâr. Ko'-roko'an. Ghu-lagghu, marè asholat, sholat Isyraq. Ta' èghâressa orèng sè ajhâma'ah è compo', ghâruwa ollè ghânjhârân hajji umroh bân arè. Sapa orèng sè asholat berjamaah sobbhu, pas neng-enneng ibadah, ta' ghânjhâghân, sampè' tèngghina matahari qadra rumhin, sakadâr satombhâk, pas sholat sunnat Isyraq, ajâriyâ èghânjhâr hajji umroh samporna, samporna, samporna. Bân arè rompo compo' hajji. Oh. Sara molè hajji, aroko' nemmo ring-ghuring. Sala ollè maca kètab, ghi ollè maca kètab. Oh, ghâghâ ora apa. Nè, masjid nga' nèka coba caraèn. Takmir masjid, dâ' remma nyarè cara. Pokok dâ' remma sè pas bisa. Enga' masjid Jogja rèyan. Masjid Jogja rèyan ka'dinto è dâlem saarè samalem, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, sholat padâ bân Jum'at. Anapa? Di adâ'na nè berri' kandhâl enga' nèka nè, enga' nèka nè. Pas è adâ' nèka bâdâ kopi, tè gratis. Kafe masjid nyaman. Dhâddhi adântè' sholat ka sholat malè sambi pi-kopiyan. Iyâ. Mayu, mayu nèro. Molaè kalowar pèssè nè' sakonè' rowa. Yâ, ghântèna dâ' remma kopi tè dâ' iyâ. Bâh. Dâ' remma kè, jhâ' rèng adântè' solat ma' pi-kopiyan. È Mekka. Mayu ka Mekka. Mon lè' lessona, nèng è adâ'na Hilton, ngopi. Tanggi, ngettè nèng è adâ'na Hilton ghâllu. La biyasa, nèng è adâ'na hotel Abrajus Sa'ah, ngopi tè. Dâgghi', sella bâktona para' solat, dâ', dhuli wudu, kan ollè. Yâ, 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 mellè atèna aghumantong ka masjid. Sella aghumantong ka masjid, termasuk pètto' golongan sè ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ è bâbâna naonganna Allah, orèng kamanasan ghânèka cellep. Amin. Jelas? Sèttong aghi'. Ambu, kèbât bilâ rabu. Enjâ'. Enjâ'. Jhâng polè enjâ'. Lu neng-neng. Kèbât bilâ. Bânnya' yâ, nèng. Ta' notot kan nèng bâktona. Iyâ, neng-neng jhâ' kok ghi' ta' ambu. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto dzikir. Nah, dzikir. Pak, ghulâ mator èngghi. Sètan nèka, Pak, nèka andi' sifat maju mundur. Bânnè maju mundur cantik. Syahrini ro. Maju mundur cantik. Aro kan Syahrini ro, Jambul Katulistiwa ro. Iyâ, ma' ta' tao jhâ' ko' nyongok. Jhâ' ghulâ nè penceramah ngodâ, dhâddhi la tao bhâi. Makè sinetron nyongok ghulâ. Cinta Suci, kan kèng lobâr la. Ma' dâ' iyâ kèyaè rè, Bâ. Kèyaè manossa kèya malah. Mon pas mèkkèr pangajiân malolo, stres ghulâ. Pon, sadhika. Ghulâ sakè' wae, kan. Ta' nyaman sè ta' entara. Pon. Maju mundur. Istilah kita napa? Sè malolo èbâca nèng dâlem Al-Qur'an, Al-Waswas Al-Khannas. Ngghi. Min syarril waswasil khannas. Waswas nèka artèna maju sètan. Ka atè ro nèng. Mon bâdâ atèna orèng bujur tèmor ta' enga' ka Allah, ta' awirid, maju sètanna, èserrop. Mon bâdâ orèng bujur tèmor nèka pas awirid, adzikir, èmot ka Allah, khannas, nyorot. Dhâddhi lakona sètan nè, al-waswas al-khannas. Maju, mundur. Wah, cantik gini. Dan kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem saarè samalem, jhâ' sampè' pegghâ' adzikir. Pompong molod dan mangkèn nèka pabânnya' maos shalawat. Napa Kè Musleh manfaatna shalawat? Pèrengngaghi. Pèrengngaghi. "Man fatahu kasratus shiyami wal qiyam." Sapa-sapa orèng sè sengka apasa'a sunnah, sengka sè abhâjângnga malem. Cocok, kan? Cocok. Iyâ kan padâ nakal, rè. Laèn potongan la ta' bisa, Cè'. Laèn potongan. Kaèssa sè nèng è attas, namong tèghâl è kabâlâ bi' kaulâ, malèmpèyan nèro. Namong Kè Muhni sè apasa, laèn adâ'. Arè Kemmis kan, mangkèn? Èngghi. Sapa orèng sè sengka apasa sunnah, sengka sè abhâjângnga malem. Abâ' nèka apasa sunnah, sengka. Bânnè ghun sengka malolo, mala ko'-nako' ka rèng sè apasa. Apasa apa, bân? Sennèn Kemmis. Sènga' ghilâ, yâ. Waduh, waduh, waduh. Bânnya', bânnya', bânnya'. Sènga' ghilâ, bân. È kamma bâdâ pasa nèka maghilâ'ân orèng. Ma' la bâi-ghâbâi sampèyan. Sapa orèng sè males sè ajâgâ malem, alternatifnya apa? "Falyashtaghil nafsahu bis sholati 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Maka orèng jârèya palebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ma' bisa. Kal-akalna, èko dhâbuna ulama, "Fa innaka law amilta fi umrika ta'atan, tsumma sallallahu alaika shalatan wahidatan, rajjahat tilkas shalatul wahidah bikulli ma amilta fi umrika kullihi min jami'it tha'at. Nèka bâdâ nèng è kètab Majlal Asrar wal Haqaiq. Karna sampèyan mon ibadah è dâlem saomorra ta' ambu, tèng-tabhântèng sè ibadah, ibadah, ibadah. Gara-gara ibadana sampèyan, sampèyan pas èberri' sèttong rahmat bân Allah, sè sèttong ghânèka ternyata lebbi unggul kabâdâ'ânna katèmbhâng ibadana sampèyan saomorra. Dhinèng orèng maca shalawat sakalèyan bhâkal èbâlessa 10 rahmat. Padahal sèttong rahmat bhâi, ghâghâ'ân bân ibadah seluruhnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghu'-ghângghu' ghuru nèka bacaan. Kèng biyasana sanèka. Mon ta' èkabâlâ khasiat, mon jhâmo ta' paju, jâ. Ta' paju, jâ. Jhâmo nè mon terro paju, saradda tello', kabâlâ khasiatta. Sè ajhuwâl kodhu sesuai bân sè èjhuwâl. Ajhuwâl jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, ta' paju, jâ. Pas ngoca' orèng, "Ènom dhibi'." Sè nomer tello', bâdâ testimoni. Apa testimoni? Orèng sè marè ngènom, khasiat pas èkabâlâ. "Engko' asal ajhâlân arangka', Kè. Ngènom jârèya ko' pas berkah." Si, mellè kabbhi, Pak. Ah, bi' ghulâ èkabâlâ. Apa khasiatta maca shalawat? "Man aktsara minas shalah wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atalallahu umrahu." Sapa orèng sè bânnya' maca shalawat ka Kanjeng Nabi, Allah bhâkal malanjhâng omorra. Amin. Mangkèn terutama, Pak, pabânnya' maca shalawat. Untuk lajâ kobhur. Mangkèn è ngodâna terapas, Pak. Mon seppo-seppo rè. Rè. Alhamdulillah, hat-sehat. Adâ' panyakèt napa, dâ'? Sè ngodâ, ya Allah, ghâjâ' panyakèt mon. Dâlâ makè dokter bingung, ta' ètemmo apa nyamana panyakèt. Bânnya' orèng compo' para rabu, compo' panyakèt mangkèn, pas makè dokter ta' tao jâ' sakè' apa. Berarti bâdâ gendheng, bi. Bâdâ ta' tao, jâ'. Iyâ, jâ' ghun bâk-tebbhâghân, ta' iyâ, Pak? Padâ bân empèyan entar ka dokter, ghuru paghi' tanya'aghi, "Bâdâ napa, Pak?" Iyâ, masa' pas tahlil, dâ'. Kan, ta' iyâ, Kè. Iyâ. Iyâ, tamba, adhu, wah, tahlil, dâ'. Jâ' ghi' ètanya'aghi. Iyâ, mon entar ka dokter kan arapa, ngènjhâma pèssè. Ah, tahlil la bherri'na, ah, tahlil la, iyâ. Iyâ, tamba, ah, bherri'na pèssè. Hei, dâr lanjhâng omor, dâr lanjhâng omor. Dâr lanjhâng omor. Apa polè? Arè sè cocok sampèyan. "Wa wassa'a rizqahu." Allah bhâkal malancar rejekkèna. Sia. Mon rèya cè' kabhutowan rèya. Mon ghun jhâng-lanjhâng omor acora' ta' patè amin sampèyan. Kèng mon masalah urusan pèssè, amin. Dâr pona otangnga. Oh, dhu, ranyèng. Lakar mon urusan pèssè rè ngadâ', ngadâ'. Iyâ, sapa sè ta' lebur ka pèssè? Coba engko' cè' taona. Wa, padâ kè, padâ mon urusan pèssè, kè. Èngghi napa bhunten? Napa polè can ghulâ ghuru mangkèn nèka? Mangkèn nè jhâmanna tello' I, visi, misi, pisi. Dhâddhi mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi. Kaulâ tanya mangkèn ka rèng Bujur Tèmor. Bâdâ'â orèng andi' manto, mantona soghi bân mèskèn èdâ'-bidâ'âghi, bâdâ tadâ'? Bânnya'. Jârèya la. Mon sè bâk ranyèng ngoca' bânnya' kèng pegghel jârèya. Èngghi napa bhunten? Adhu, para rabu, mon mantona andi' motor, wah, dâteng. Allah. Mattowana wah ngoca', "Tang kompoy dâteng. Tang kompoy dâteng." Lho, aè tandhâ. Allah, èlong apa pènco'? Emba kerrong. Wah, bâdâ kompoy sèttong dâri manto sè ta' andi' apa sakalè. Pangoca' mellèya pentol, Pak. Mènta keppa'an, ra. Eh, ta' ollè. Soghi mèskèn rèya padâ bâdâ hikmana. Mon mattowana songkan, bagi tugas. Sè soghi sè majârna masakè'en, kèng sè ajâgâ sè ta' andi'. Bhender? Adhu, sè ajâ rèng sè ta' andi' nèng ta' jâpo' jâ sè mandiya. Adhu, ngaghâ' akemmèya ka jeddhing, èolok bân mattowana. Ti. Apa polè, boy? Ya' popo' apa teppa' gitu. Maso' polè, ya' ti. Adhu, san la majâr. San la èbâjâr bân manto sè soghi. Ngabi' bârâmpa? 25 juta. Ya'. Dhu, san la molè nèng, kor la bâdâ rèng nyapot. Sè sebbhut pas manto sè soghi, sè soghi jârèya. Huh, mon rowa, sèya. Jâ' wah makè 25 juta èkadhibi'i. Dan manto sè ajâgâ. Adâ' la. Ko' sè ta' mandi la ta' èsebbhut sakalè. Allah, aduh, la tao. Dâr lancar, sampèyan, Ma', rejekkèna, Ma'. Dâr soghi, sampèyan. Iyâ, dâr soghi. Napa polè marèn dâpa' ka romana sampèyan, pas ngala' kertas, Ma'. Potè. Ngangghuy spidol celleng, jhâ' ngangghuy spidol biru ta' mandhi. Sè potè, sè celleng. Mon biru ta' mandhi. Pas tolèsèn tello' huruf hijaiyah. Ain, lam, qaf. Pas bâca, alaqah. Iyâ, mon ta' alako. Sè budi la ceremmen, Pak. Kurang ajar kiai. Engko' la karè nolès, to, Pak. Allah. Apa polè? Mon rèng maca'an sholawat, manfaatta, wa sakkana qalbahu, atèna bhâkal èpatennang. Amin. Mon tennang, nèng, mon tennang, insyaallah sehat. Amin. Kè Badwi nèka songkan, nèka, songkan. Ghulâ sakè'. Kèng anapa ma' hadir? Tennang ghulâ. Tennang. Artèna napa? Dinna ra, matè nèng pangajiân, kan syahid. Ella mangkat, la toron, mon ghun lek-pilek. Èngghi, Bu, apa lengngen ghulâ lek-lek. Kè Badwi nèka songkan. Kè jhâ' rèng tennang, para rabu, makè la ghâdhuwân panyakèt, ta' èghâressa. Jhâ' rèng panyakèt nèka bânnè dâri dhâ'ârân, Ma', dâri pèkkèran. 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri pèkkèran. Buktèna ponapa? Mon bâdâ rèng lakè' darah tinggi, ngaghâ' ngakana satè, bi' sè binè' pas èpatakerjhât, sènga' komat. Aro satèna ghi' ta' èkaèl, dhâ'ârânna la tèngghi kadâ'. Sampèyan ma' ngoca', "Bâ' ongghuna kè, napa dalilla? Ghulâ ta' aca-aca dalil, tè." Mayu, entar ka pasar, Pak. Mon bâdâ rèng ghilâ, dimma bâdâ ghering? Jhâ' salbut ro odi'na, ro. Ta' kalambhiyân, tapè ta' kalèsma. Tèdung èamparan, can mon ta' èlama'è paru-paru basa, can dokter. Kerrèng malolo, rè. Arapa? Pèkkèranna tennang, ro, kè. Mangkana satèya rè malarat abhidhâ'aghi, kemma sè ghilâ, kemma sè bârâs. Kemma sè buta, kemma sè mella'. Sè buta wa' nèng è Beringin Ustad Fauzi apal Qur'an. Sè mella' sampè' satèya apal. Dhu jhâ' Yasin alèng-lènglèng. "In kanat illa shaihatan wahidatan" ta' ètemmo. Dâpa' ka ta'khudzuhum, teppa' ka faidahum. Abâli ka adâ' polè. Bâdâ sè maca Yasin pas saparo. Jhâ' rèng subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, ro pas kènèng baca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Iyâ pas sadaqallahul adzim, jadi. Enjâ' sè noro', ma' lekkas Yasin rè kana' èko. Ma' ta' lekkas, cè' baca nèng saparo. Bo, jhâ' mon bârâmpan ta' sambung maca qul ya ayyuhal kafirun, pas ta' dhem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Alèng-lèng-lèng. "Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abid." Can makmum arè mon ètorot sampè' sobbhu lagghu' rè. Mangkana lambâ', yâ, nèng carèta tasawuf, bâdâ orèng buta nyambi oncor. Yang-sèyang, nyambi oncor. Èoncorin sè nèka. Orèng cermet kabbhi, ghilâ, bân, ghilâ. Jhâ' yang-sèyang aoncoran. Jhâ' rèng oncor bânnè kaangghuy engko' rèya. Jhâ' engko' jhâ' la buta ta' bhuto oncor. Ghâbây apa jârèya? Bâ, enta ko' nabrak engko'. Aduh, ya Allah. Adâ' ètampèlèng ta'-metta bân sè buta. Bhender, bhender, èngghi? Iyâ, ko'. Bâdâ rèng buta mangkat ka masjid, molè teppa' rè ka sandhâlla. Bâdâ sè mella' mangkat ka masjid, molè anyar sandhâlla. Arè kemma sè buta. Arè jhâ' pon Kè Sattar, salèpan dimma rè, to? Dhâbuna Kè Sattar. La cermet, la. Aduh, ya Allah. Bhender. Wa madda fikrahu. Cerdas akalla mon orèng lebur maos shalawat. Ana'na empèyan mon budhu jhâ' gir-gigir malolo, Pak. Empèyan maca shalawat, soro paghi ka aèng, pas bâghi. Insyaallah barokah. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan, malar moghâ bâdâ manfaat bân barokahna. Ngèrèng, jhân dikobhâr ka'dinto Kiai Haji Badwi Muslim akan memberikan bhâbhurughân ka bhâdhân kaulâ bân ajunan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.